Me he despertado en este trozo oscuro y estoy inmerso en esta oscuridad. Y es más inmensa aún la noche inmensa y casi muerta. La noche arrastro con su voz tremando. Por eso, cuando ibas por la carretera y te desviaste hacia el mar y me contaste que habías visto salir de debajo de las aguas brazos trepando hacia la arena, comprendí que eran seres, miles de seres que el mar había rescatado, miles de años de seres de América escapada. América estaba al lado del mar, tratando de subir por una inmensa cuesta blanca arriba, de arena blanca hasta llegar al blanco fronterito con la carretera. Era toda América crucificada a la orilla, toda la América insalvada y fija, brazos saliendo del mar crucificados, avanzando, brazos pájaros sin cabezas, brazos voces sumisas en la orilla, y Poe estaba americando. Y Poe llevaba un bicho que había salido por su boca, y era Poe haciendo ruidos con el agua, Poe besando por el alma de la playa. Y toda aquella gente que venía suspendida por la carretera no se daba cuenta de nada, porque no tenían la costumbre de mirar la oscuridad, ni sus ojos estaban habituados a la noche. Eran los ojos oriundos, los ojos de una infinita estepa sedienta y soleada. Y fue horrible enfrentarse con aquello, enfrentarse con la carretera y bajar al mar. América estaba crucificada a la orilla, toda América hundida, la América errante, y los brazos se alzaban y se hundían, se alzaban gateando hasta llegar al franco fronterizo entre la carretera y el mar. Era América crucificada, América hundida que trataba de llegar a la carretera. Aquella noche en la playa cruzaste, tocaste aquellas manos, y las manos se levantaron. Empezaron a levantarse y a desatarse, empezaron a golpear en el mar, a sublevar las olas, a devolver al aire, al cielo, al techo, la lluvia que había sobrevoladas. Y tú has tocado, has dado con las manos en el aire, has dado con las manos en el agua y estás golpeando de nuevo con el agua. Y Poe estaba brincando. Y Poe llevaba un bicho que había salido por su boca, y era Poe haciendo ruidos con el agua, Poe besando por el alma de la playa. Y América ya no recibía calor. América estaba crucificada y no había conseguido avanzar ni un milímetro tan solo. Despenetraste aún más. Llegaste al pie del agua, te transformaste y querías atraer las cosas, atraerlas a la carretera y llevarlas a la noche inmensa y seca, y había miles y miles de kilómetros y ellos estaban estancados, estaban estampados por la espalda y por el pecho, estaban estampados en la arena y contra el agua. Y Poe estaba americano. Y Poe llevaba un bicho que había salido por su boca, y era Poe haciendo ruidos con el agua, Poe besando por el alma de la playa. Y América estaba crucificada a la orilla y no había conseguido avanzar ni un milímetro tan solo. Desesperadamente de amar a ver, mi alma se multiplicaba y se engendraba buscando canales para salvarse, y no podía ser. Tropezaba contra la carretera y no podía avanzar, y volvía formando círculos a incrustarse en los dedos de América. Y Poe estaba americando, y Poe llevaba un bicho que había salido por su boca, y era Poe besando por el alma de la playa,
Jueves Santo por el alma de la playa. Parece entonces como si yo y yo fuésemos dos personas que se persiguen mutuamente. Es en la evasión donde está el sentido de mi propia seguridad. Oh, Eva Malú. Hoy en Ferragosto, julio triste, prohibido, inasequible, solo. Oh, Évame si me transito. Era de noche por tus ojos de fiebre ómnima, por tus manos que me acarician. Era extraño como subsistía por la noche, cada noche deviniendo por mis pasos, para encontrar dormido el cuerpo enfermo en la otra casa. Mi cuerpo contra mí, tu boca caliente y sofocada. Conflúyete, abrázate. No rompas el silencio, no toques la pared. Me conforto en tu aliento, miro por tus ojos, empujo por tus ojos y me encuentro con las últimas cenizas. Me dejo en libertad, ómnima mis pasos y corro por la calle hacia la casa abandonada. No sé qué hacer si estoy detrás de mí. Tengo miedo de tropezar tu cara, mirar tus ojos y verme divisado, aspirar tu aliento y verme subsistido, tropezar tus manos y verme aderezado. Cariño, évame. Ómnibus, mi pálpito se pierde por los trenes y purula por los gemidos. Mi pálpito me va a decir dolorosamente, Ernesto, a tu cintura, a ti mismo, cuando me dejo de libertad. Y corro por la playa hacia la casa abandonada. Ómnima, mientras subsisto extraño por la noche, deviniendo por mis pasos para encontrar dormido el cuerpo enfermo en la otra casa. Intento traslucirme, Malú, para llegar contigo, y no hay apoyo vital para afirmar y es como llegar a mí. Malo contigo, madre, por una sola vez, si me transcurres mientras subo, me adelantas la luz para llegar arriba, por una sola vez, dos veces, tres veces, golpeándome las sienes, tus brazos retenidos en la sombra, tu mano y tu latido, tu voz poderosa desde abajo, contigo hacia el balcón, para decir que ha muerto alguno en esta casa. Y es como llegar a mí, Malú, contigo inmerso, golpeando fuertemente desde abajo, golpeando en la escalera, metiendo tus manos, tus codos, tus brazos por los huecos, golpeando en la pared, tremándome en la vereda, devorando mis pasos por las sombras. Una vez me escupiste cenizas en los ojos y yo te dije, sigue. Te me adelantas, tengo miedo, estás golpeando al mundo, pero tú me das Malú, para llegar arriba. Oh, Eva. No agonizar jamás, alucinarse, tomarla desde abajo en luna llena, eres de tomarse, tumbo en Formentera, te cambio el café porque me mires, todos los ojos abiertos son iguales. Yo os ofrezco una porción de tierra gris del norte, una porción de tierra gris del norte por cuyo sentimiento de darme, y las palabras sueñan que las nombro.